Bon dia drivers. Anda merdia caba. Sa weer un tiki será we. Pero nos ta sigui con nos video di cortamento y boramento di body. Anke cu mas corta caba que awe mas tanto ta boramento. E hala tambe wing ma corté tambe usando e metodo di e blade, e hobby knife. Anto wa e ta e ta e ta corta straight den un pasá bo sa bo tin sigur ke ta bai mihó. Atrobe e sker por yuda vooral un un liña recht asina un sker mas largo e ta mas recht e ta corta. Pero einan tambe hopi bia e e halanan aki e ta yega un caminda cu e sker en ke bai recht mas osea e ta e saki e pida aki ta strob'é di sigui corta recht keme tin tendencia di bai abou. Pero bo ta figure out Pasá mi ta bisa e método di hobby knife ta hopi mas fácil, hopi mas lie. Ok, mi tin un um, un tips aki trobe pa e montamento di body. Ta promé ku bo bor'é, bo mester bo ta mark'ele mas o menos riba e body. Para yera nos ta mark'ele, segun e ta e ta stret, e ta règt, e ta bon di e midí dilanti patras i den banda, nos ta kue mark'ele ku e e marker. Pero semper ami gusta double check si di berdad e midí ei ta bon. E locual ami ta haci, nos ta coge e resto di e body cu nos a corta, e prome co cu nos a corta, e pida largo aki, bo sa ta resta con aki. Anto mi ta coge net un largo suficiente cu mi por midi ongeveer di e body post aki pa esun dilanti. Ken ki nan kaba ma kòrta di mi na midí. Ke mi ta duna bos un voorbeeld. Mi ta pone esaki nèt na e burako patras, e punta ki mi ta pone na e burako patras. Anto kesun aki mi ta bai na esun burako dilanti. Anto mi a kòrt'el e nèt nèt na e midí di burako pa burako. Bo por hasié ku un ròl mas tambe. Un ruler liñal, pero esaki nos tin tirá un banda ke a us'el, no? Un pida material karesta. Ke esaki ta duna mi? E largura di buraco pa buraco, center pa center. Cual den e auto nos a cabi marca e body. Tambe mi por controla e ora, toch? Nos ta pone esaki buraco pa buraco. E ta suppose di line up. Esaki ta prome ku bo korta, ora tin e stift, ora bo mark, usa e marker. Si akaso bo bo marker no ta line up ku e largura di esaki ku nos a tuma for di e outo, for di e body post nan, esei ke bo tin bai ahusta bo marker. Pasobra esaki ta e midi real real di e body post nan. So tin ora bo ta haña e body post aki ta hopi largo of esaki ta hopi largo anda e body ta keda hopi schuins. Toch? Entonces e midí ta cambia. Si e body ta echt, nos si e body post patras ta hopi largo, pone e body riba dje e ta keda, ta keda asina aki, schuins asina. Anda e midí ta otro ku si e body ta mas evenwijdig. Kemeri, esei ta bira mi tip. Bo ta bai kohe un pida dje kon aki, midi esaki. Di body post pa body post dilanti pa patras. Bo tin sigur sigur e ori ke buraconan aki ta bai cuadra. Ke loke ba mark, loke ba marca ku bo ku bo ku bo sharpie e mester kai net net. No a sa kai net net. Ok, esei ta e parti largo, mes ku bo por hasi ku esaki tambe. Bo ta kohe e pida aki of bo ta kohe un otro pida. Usa un otro pida te aki. Esaki mas e di dilanti. Vooral si bo body post anda tiki schuins asina, bo no por bai echt midier riba e auto, midier riba e body. Ki bo ta hasi? Bo ta kohe un dje aki, kort'e na midier atrobe. Mi ta bai kontrola riba mi body. Ke ta perfecto. Di mes si e tabatin e mark e sharpie riba dje ta e pretonan. Pero m'a controla m'a ripara ok nan ta zuiver bora numa. Bora numa bo usa bo rimer kora bon poko poko di ora bo bai golos asina ke bo ta hasi shup e ta gara anto bo buraco ta bira asina un buraco grandi no tin nodi no tin mester. Otro tips ta. Ora bo kabi bora usando e metodo ke e mester por pas zuiver zuiver. Sa mi ta papia di dje ayera. E mester por yega kai. Trobe. Su so ta kai ke men, sai ke men. E no tin niun niun strain, e no tin niun um, bite of ke ta trek riba e chasis. E no, e no, e no tin un forsa riba e chasis awor aki. Sai ke men mi chasis ta liber di, di tweak, liber di tension. Bon, si bo mi bo ripara ku epa e no ta kai, zuiver zuiver. Ta e ta un tiki largo. Ke bo ta hasi? Bo ta djis bora e buraku un tiki mas anchu pa e tin e e e play. E no mester hopi, pero sufisiente ke body no tin tension riba e chasis. Bon, nos ta sigui ku siguiente partinan. Si, e siguiente parti bai bira wheel. Pero mi no tin wheel awoki. Lokual nos ta bai hasi ta abetá riba e wheel. Ora bon, ora bo bai midi wheel, bai marka e wheelnan pa bo bai kòrta òf usa e passer, tin diferente metodo pa hasi esaki. E outo mester ta kla pa kore, race ready. Tin hende bo ta mitá tanki, ami tin e tanki bashí, pero e mester race ready ku su ride height di set, camber tur kosnan zuiver zuiver pa ora bo bai pone e outo riba su wheel. E ta kla pa kore. Keme manera bo bai kort'é, bo pone wak riba dje, asina e outo lo ta di kareda. Un otro tips m'a lubida di bisa boso ta e haltura dje body. Manera kinan nos tin, nos ta kita e loke e chasis ta riba dje, nos ta pone e chasis plat plat riba nos mesa, mas stret e mesa ta mihó. Pero aki nos tin e body riba e chasis riba un mesa. Nos bai pone e body riba dje. Bo ta ripará ku mi chasis e tin net un of dos milimeter ariba di e, e superficie di e mesa. Sei ke men mi chasis ku ta plat plat na vloer. Ke mester bottom out ke men ora durante karera e e e haya un bump algo pasa e chasis ta mishi na e vloer prome ku e e body of un otro palabra e body no lo mishi vloer ever so e no por bai mas abou ke esaki chasis ta plat plat riba e e mesa aki entonces asina ki ami gusta kore mi mi body e no por bai mas abou. E nan e chasis lo ta zuiver zuiver ke no mester di e no lo bai mishi vloer nunca. Bon, esei ta e siguiente tip. Nos ta bai wara e retario ora mi haña e tairnan pa nos korta e wheel wells nan.